الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriq-beriq syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriq-beriq berselawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pelungguh titiang sampun selesai laksana ibadah puasa sebulan penuh atas bantuan, atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq sangat perlu, sangat penting, pelungguh titiang yaq tetepan leq dalem ati angen kesadaran pelungguh titiang bahwa napi pun saq pelungguh titiang gaweq kebagusan-kebagusan dalem idup pelungguh titiang saq bilang jelo niki, ati naraq bait keyakinan leq ati pelungguh titiang niki, bahwa saq jari tulung, jari bantu pelungguh titiang niki, buq bau isiq tegaweq kesolahan-kesolahan nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge pelungguh titiang niki ndeq yaq ejem diriq, nggih, ndeq yaq berbangga diri. Sengaq selapuq lakeh kebagusan-kebagusan saq pelungguh titiang gaweq, bait nike ibadah puase saq sebulan penoh saq sampun pelungguh titiang jalani, maupun amalan-amalan saq lainan, atau pegawean-pegawean solah saq lainan, selapuq nike bau isiq pelungguh titiang jalani adalah dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge leq dalem ate angen kesadaran pelungguh titiang niki, selalun Allah Subhanahu wa Ta'ala nike saq jari nomor sekeq. Buq kemudian, kari semendaq gati, insyaallah, jelo Rebo pelungguh titiang yaq kepade jalani kebiasaan atau tradisi pelungguh titiang, nggih, saq teparan aran Lebaran Topat. Saq paling julu laeq araqan Lebaran Topat nike adalah salah sopoq langan wali Allah Ta'ala saq siwaq saq araq leq Pulau Jawa. Beliau nike adalah Sunan Kalijaga. Melalui nike lah jalan beliau berdakwah, nike jalan beliau sebaran agama Islam. Bahase pelungguh titiang niki Lebaran Topat, laguq hakikat Lebaran Topat nike adalah Lebaran Taubat. Taubat nike artin tulak atau kembali ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenar Lebaran Topat atau Topat nike nyike peringet pelungguh titiang niki bahwa suatu saat pasti pelungguh titiang niki yaq uleq, yaq tulak, yaq kembali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem saq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh titiang niki sanget perlu isiq senu bekel. Mbe pun yaq telaiq bekelampan, pelungguh tetiang niki butuh sangu bekel. Lebih-lebih eleq dalem pelungguh tetiang saq yaq uleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye buq topat nike bahase kinayah. Sebener makne nike adalah taubat. Adin sadar bahwa suatu saat wajib pasti pelungguh tetiang niki yaq kembali ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pire kelueq bucun topat nike? Tentu empat, nggih. Nah, jari empat sangu, empat bekel saq perlu penting pelungguh tetiang yaq siapang, jari sangu bekel pelungguh tetiang yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame adalah jari bekel nike adalah amalan syariat. Saq kedue amalan tarekat. Saq ketelu amalan hakikat. Saq keempat amalan makrifat. Araq sekeq jaq ruen awak pelungguh tetiang niki. Laguq saq sekeq niki terdiri langan empat, ye buq empat bucun topat nike. Saq sengitaq niki teparan aran awak, dalem awak nike araq ati, dalem ati niki araq roh, dalem roh nike araq sir unin teparan. Nah, buq masing-masing nike ade tetaoq amalan. Sengaq amalan nikelah saq yaq jari sangu bekel pelungguh tetiang niki yaq uleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi amalan syariat niki? Napi jari amalan awak pelungguh tetiang niki? Jari amalan niki adalah ucapan kance perbuatan. Amalan syariat nike, ye teserioq isiq penenteng, ye tedengah isiq pun. Sengaq napi saq pelungguh tetiang niki bace, tedengah isiq pun. Napi saq pelungguh tetiang niki yaq lakuan kadu awak niki, nganjeng, rukuq, sujud, tukur, teserminan isiq penenteng. Nah, nikilah teparan aran amalan syariat. Sengaq awak pelungguh tetiang niki ie berasal langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari sangu bekel yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah amalan syariat, maraq nike. Kemudian saq kedue adalah ati pelungguh tetiang niki. Jari amalan ati nike teparan aran amalan tarekat. Napi maksud, napi gene amalan tarekat nike? Saq inget ati pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye teparan aran amalan tarekat. Nah, ye yaq jari sangu bekel ati niki yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, nikilah saq tetep pelungguh tetiang latih, nggih. Eleq Majelis An-Nur niki. Berembe entan ade saq selalu ate atau angen pelungguh tetiang niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus menerus pelungguh tetiang niki latih niki. Aden saq tao gamaq ate niki tetep inget atau selalu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq ie yaq jari sangu bekel ate pelungguh tetiang niki yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq inget ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ilmu teparan aran ilmu tarekat. Nggih. Kemudian saq ketelun dalem ati niki araq roh. Napi jari amalan roh niki? Rase pelungguh tetiang saq selalu teparan Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq tetao gaweq, napi pun saq pelungguh tetiang gaweq. Misal zikir leq malem Selase, setiap malem Selase leq taoq saq niki. Merase bahwa saq ican pelungguh tetiang tao sebut la ilaha illallah adalah Allah. Saq ican ati pelungguh tetiang tao inget ojok Allah adalah Allah. Saq ican pelungguh tetiang tao lampaq leq gedeng atau leq bale ojok deriki adalah Allah. Nah, selalu merase ati niki merasakan Allah saq jari piaq pelungguh tetiang tao meno tao meni, maka nikelah teparan aran amalan hakikat. Nah, ie yaq jari senu bekel roh pelungguh tetiang niki tatkale yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq selanjut, saq keempat adalah sir. Nah, sir niki aran ilmun adalah ilmu makrifat. Artin sir niki adalah rahasie saq araq leq dalem diri pelungguh tetiang niki. Buk jari amalan niki adalah ilmu makrifat. Makrifat niki artin mengenal. Wah tetu jati pelungguh tetiang niki entan kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bedowe daye upaye, ndeq bedowe daye kekuatan, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq bedowe daye upaye, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq bedowe daye kekuatan. Bu Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bedowe daye upaye, saq bedowe daye kekuatan, ie saq ican pelungguh tetiang daye upaye, ie saq ican pelungguh tetiang kekuatan. Kenal te niki, taoq te niki, maka nikilah saq jari amalan sir atau rahasie leq diri pelungguh tetiang niki, ie ilmu teparan aran ilmu makrifat. Nah, ie yaq jari senu bekel niki yaq uleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu keempat niki ie tetep beradu, nggih. Mbe pun taoq, piran pun juaq. Secare bahase jamaq-jamaq adeqn jelas paham, makne sir niki adalah idup saq liputi pelungguh tetiang niki. Idup saq araq leq awak maupun leq batin pelungguh tetiang niki, ie makne sir niki. Nah, kemudian idup nikilah ie teparan aran makrifat. Nah, ie saq gaweq ilmu makrifat niki. Nah, kemudian dengan tuaq sadar bahwa pelungguh tetiang niki teliputi isiq idup, termasuk roh pelungguh tetiang niki teliputi masih isiq idup niki. Nah, kemudian roh niki terpancar ojok ati jari angen, kemudian angen niki jari penyebab awak niki tao bergerak maraq niki. Sengaq lamun ndeq araq angen, jaq ndeq tetao kembe-kembe maraq niki. Angen nikilah saq jari dorong. Sehingge saq empat nike ndeq luaq pisah, ndeq luaq belas leq diri pelungguh tetiang niki. Sehingge nyedu ndeq nyedu, demen ndeq demen, selalu pelungguh tetiang gaweq bucung topat saq empat nike. Syariat adalah awak, tarekat adalah ati, hakikat adalah nyawe, makrifat adalah sir atau idup pelungguh tetiang niki. Kemudian saq empat nike tebagi jari due, kesimpulan jari due. Syariat dait tarekat tepiaq jari sekeq aran hakikat. Aran syariat kance tarekat, tepiaq jari sekeqne nike aran syariat. Taoq tokol eleq awak pelungguh tetiang niki. Kemudian hakikat kance makrifat nike tepiaq jari sekeq, jari hakikat doang. Nah, nike taoq nyate eleq roh atau nyawe pelungguh tetiang niki. Nah, betugas pelungguh tetiang mangkin berembe entan tiaq olah nike. Berembe entan tiaq urap-urap. Adin nikmat, adin maiq, berembe entan tiaq pesopoq saq empat nike. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat nike. Tentu jalan pelungguh tetiang ya Allah niki adalah maraq entan saq niki. Salah sopoq niki nggih. Eleq dalem saq berzikir niki. Ndeq tao yaq berzikir sebut kalimah la ilaha illallah lamun ndeq idup. Ndeq naraq dengan mate tao sebut kalimah la ilaha illallah. Nah, niki harus pelungguh tetiang sadari. Mbe taoq nyate idup pelungguh tetiang niki? Taoq nyate idup pelungguh tetiang niki adalah eleq roh atau eleq nyawe pelungguh tetiang niki. Kemudian napi bahasa Arab nike hayat. Sai ngipi sifat hayat nike? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hayat atau idup. Kemudian idup nike lah besaq betakaq isiq roh pelungguh tetiang niki. Kemudian roh nike bepempang ojok ate jari angen, bepempang ojok awak jari kekuatan, bepempang ojok akal jari ilmu, bepempang ojok kentok jari penengah, bepempang ojok penenteng, ye jari penyerioq, bepempang ojok biwih, ye jari pemuni. Baruqlah pelungguh tetiang, bau isiq tiaq sadari, isiq iyakini, bahwa tetu-tetu pelungguh tetiang niki ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki perlu pelungguh tetiang terus-menerus yaq terajahan, terus-menerus yaq latih, terutama sekali leq dalem saq sembahyang, leq dalem saq berzikir maraq entan saq niki, adin selalu paran isiq angen niki, bahwa Allah Ta'ala saq lebih rapet langan urat belung niki. Ye saq jari tolong pelungguh tetiang niki, buke tao zikir, tao sembahyang, tao lalo ngaji. Ye paling sengke angen saq maraq nike. Sehingge selapuq ibadah saq pelungguh tetiang kewajiban gawe, maupun saq kesunatan gawe jari umat Islam niki, termasuk puase saq pelungguh tetiang gawe niki, tujuan adin saq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Walaupun selame niki pelungguh tetiang tetep teparan diriq bertakwa, laguq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq ndeq teman teparan tetu-tetu bertakwa. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bemanik, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih." Wahai panjak saq beriman, pade bertakwa ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, haqqa tuqatih, tetu-tetu entan pade bertakwa. Niki artin bahwa selame niki ndeq luah tetu-tetu entan bertakwa. Nah, ye lah betesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq tetu-tetu entan yaq pade bertakwa. Bu iye tujuan selapuq ibadah saq pelungguh tetiang kewajiban, saq selapuq ibadah saq pelungguh tetiang kewajiban maupun kesunatan tegawe nike. Termasuk ibadah puase nike. Tujuan nike adalah adin saq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Napi kene takwa nike secare hakikat, maraq saq sampun tiang sebut baruq nike. Adeq selalu sadari, selalu yakini, napi pun saq pelungguh de tiang gawe, adeq hadir eleq ate angen kesadaran pelungguh de tiang, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tolong batu pelungguh de tiang niki, buq ketao gawe pegawean-pegawean nike. Nah, niki makne takwa secare hakikat. Apakah wah baru hadir perasaan nike atau rase nike eleq ate angen pelungguh de tiang? Nah, silaq tengiring beriuk-riuk kecek. Napi pun pegawean-pegawean solah saq pelungguh de tiang gawe niki, teinang julu. Apakah wah hadir di dalam kesadaran pelungguh de tiang niki bahwa atas pertolongan Allah, ye pun bau isiq tegawe pegawean-pegawean nike? Nah, lamun wah perasaan nike dateng leq dalem angen atau kesadaran pelungguh de tiang niki, berarti pelungguh de tiang niki sampun tergolong dalam panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Berarti berhasil wah puase saq sampun pelungguh de tiang gawe sebulan penoh leq dalem bulan Ramadan nike. Napi bile pelungguh de tiang selalu merasakan Allah, selalu menyadari pertolongan Allah, isiq tetao gawe, napi pun saq pelungguh de tiang gawe, termasuk zikir pelungguh de tiang saq setiap malem Selase leq Majelis An-Nur niki. Nah, niki perlu kereng-kereng pelungguh de tiang berindang, ya. Kereng-kereng pelungguh de tiang cek diriq de masing-masing. Adeq taoq seberembe wah bau. Sampunan tebae kengoneq wah jalani pegawean pesuruq-pesuruq Allah, joqan pembalaq-pembalaq Allah, laguq ndeq naraq perubahan saq terjadi leq diri pelungguh de tiang niki. Nah, niki perlu pelungguh de tiang jaq senantiasa jaq berindang, sehingge terus-menerus pelungguh de tiang niki jaq perajahan, jaq latihan, sampe pelungguh de tiang niki merasakan kehadiran Allah, sampe pelungguh de tiang niki menyadari bahwa atas pertolongan Allah, ye isiq pelungguh de tiang niki tao gawe napi saq gawe de nike. Sengaq alamat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sampun ceritaqan diriq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kitab suci Al-Qur'anul Karim. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Apabile teketuan Muhammad isiq panjak mbe taoq keku, badaq panjak keno aku sanget isiq kerapet. Leq dalem ayat saq lainan, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "ألا إنه بكل شيء محيط." Ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi segala sesuatu. Ndeq naraq saq ndeq teliputi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk pelungguh de tiang niki. Nah, buq tinggal tiaq sadari, tinggal tiaq rasai, tinggal tiaq nikmati, leq dalem keyakinan, leq dalem kesadaran. Allah saq maha rapet nike, adeqn hadir leq dalem kesadaran, adeqn hadir leq dalem keyakinan bahwa atas pertolongannya, atas bantuannya, ye isiq pelungguh de tiang tao gawe napi pun saq pelungguh de tiang gawe. Nah, lamun tuah bau maraq niki, napi pun pegawean-pegawean solah saq pelungguh de tiang gawe, selapuq yaq bernilai ibadah. Timaq telalo ujung bangket bahwa sadar pelungguh de tiang niki, saq jari tolong bantu buat tao lampaq ujung bangket nike adalah Allah. Sehingge ingetlah ate pelungguh tetiang ojok Allah leq dalem perjalanan saq ojok bangket nike, maka perjalanan saq ojok bangket nike ie tereken ibadah. Buaq andin tiang mate leq dalem perjalanan nike, maka pelungguh tetiang mate dalem ibadah. Nah, niki, Bu, perlu penting pelungguh tetiang, yaq terus-menerus yaq latih. Nah, sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.